hukbar rokni manthaino mana bagui Bangladesh palaijakha kothar sal hukbar khlainai tei bugra rokni bisingo thansa mari tubunani tei naithothok Bangladesh swnamui ti samung 12 hour no kare 8 hour samung khlainani samungno teiwi 1886 bisini first mewo lamabo no kharka USA ni Chicago city o he market ni samung khlainai ro aboni yagulo naimathang bodol wansu gya kare samung khlainai rokni sakao guli kokha aro guli kokjagai sisa borok theka khanai sawi mankha borokni sakno bedo goidi mani yagulo hayung rogoino borokno sanmung maneoina harjaka asalni simi first meni salno hukbar sal khanai palaijago tongo te asalno suti ni sal khanai sakhwlaikha Sheikh Mojibor Rahman kobangma pandani bisingtei asalno khatung khajani bisingtei palaijago tongo tei privately kobangma pandani kobangma seminar khlaijagoi tongo bureau report kokhora।